Zo Talk ci-in ah page thak khat i nei a, MMA, Mixed Martial Arts cih tawh kisai a lunglutte ading ahi hi. 2026 January kha a date ni 30 ni pen One Champion sungah a om ahi Muay Thai tawh kisai kitupna om ding a, tua sungah Kawlgam mite nih kihel ding hi. Tua nihte pen Tui Lian Thet le Suan Rek ahi hi. Nungkal in zong kawngpuai zong a ngah omin Kawlgam mi mi li kihelin khatna ah Su Lin U, Tan Khun Sing, Chaw So Wan, Nai Yin ci-in ah mi li lakah a pammaih mahmah khapat a luh thei lian ding Su Lin U pen kamsiatna tawh round khat sungah a minute pai bekin hong lel ziau mawk hi. Ahi hangin ah tua sung mah ah Salai Tan Khun Sing le Chaw So Wan in ah mat hoih mahmah tawh hong zo bek hi loin bonus su zong ngahin lungkim huai mahmah veve hi. Tukal leuleu ciangin Kawlgam mi nih mah hong kihel a, Tui Lian Thet le Suan Rek hi-in mi muanhuai mahmah nihte ahi hi. Tui Lian Thet pen gawngpuai ci-in a tung penpen ah hong om hi. Suan Rek pen a nuai-ah a nihna hong suak pah hi. Hih a tung penpen gawngpuai i cih pen hong zawh khak leh champion luh ding nai mahmah ta ahih manin hih a khuai a yi pen ngah ding a baih het lo thu khat hi a, tukumin Su Lin U le Tui Lian Thet le Suan Rek in hong ngah ahi hi. Tua hi a, Tui Lian Thet tawh kisai tawmkhat a gen lai hi leng, Tui Lian Thet pen ama i power a zat le midang i a kitam mahmah pen a kiu ahi hi. A nunglam kiu tawh tatin tua tawh a zo zel hi a, hih One Champion sungah om Muay Thai lakah a mat hoih penpen le a pahtak huai penpen ci-a ciaptehna zong a ngah ahi hi. 2025 sungah puai nga tumin puai khat lel puai li a zo zong ahi hi. Puai nga lakah puai li zo in puai khat a lelh pen zong champion hong khat hi-in ah champion khapat a ngah khin a lui khat tawh a kitum hi a, zawh dingin zong a lamet huai lo, amau i a tuicung a kikhai mahmah khat ahi hi. Tua ciangin ah tutung hong kihel Suan Rek le Tui Lian Thet i a kibatna pen nungkum 2025 ah puai a tam tum penpen le Kawlgam mi sung pan a hoih penpen ci-a ciaptehna a ngah tangel ahi hi. Suan Rek zong ahih leh 2025 kumin puai nga a tup lakah puai thum zo in ah puai nih a lel ahi hi. Tutunga Tui Lian Thet i a tuppih ding Ko Chai i cih pen a tuicung tampi a nei khin 15 vei bang a tum ngei khinsa khat ahih manin ah ama adingin ah tuicung tampi tak a nei khinsa khat tawh a kitum ding suak hi. A nunung pen a kitup champion hong Sam E tawh khatvei lel ngei khin a, tutung khatvei hong lelh lai le nihvei kizom ding a, ama i minthanna tampi tak tan ding ahih manin ah tutung pen ama adingin hanciam huai mahmah hi cih zong i gen nuam hi. Tua ciangin ah Suan Rek tawh kisai zong tawmkhat gen nuam lai hang. Ama i kituppih ding pen Pu Ha Khiu hi-in, hih Pu Ha Khiu pen inntek Thai mite hi a, puai giat a kitum khinsa le puai guk zo in puai nih a lel khat hi a, Suan Rek tawh kisai ahih leh Kawlgam mite i pahtak mahmah, pilna a sensang mahmah tawh a tum professional taktak dinga a kilamen mi khat ahih manin ah koici bangin hong piangto ding cih a en toto ding hi hang. Ahih leh Tui Lian Thet le Suan Rek tawh kisai tua ciang i gen ding a, MMA tawh kisai a lunglut mite in ah follow na meksakin na na share sak tangtang leu cin cih hong gen nuam ing. Hong ngaihsak mimal kim ciat Topa'n thupha hong pia hen aw le.